Hai ini kita akan belajar ikatan hidrogen, di mana mereka adalah tarikan yang wujud antara atom hidrogen dengan atom yang tinggi elektronegatifan seperti nitrogen, oksigen dan fluorin. So, kita cuba imbas kembali, contoh yang saya guna. Ikatan hidrogen macamlah hubungan antara idols dengan fans atau peminat-peminatnya, di mana peminat-peminatnya ada banyak elektrons yang boleh berkongsi dengan hidrogen atom yang kurang elektron. So mereka adalah tertarik, bukan diikat dia, sorry. Dia adalah tertarik secara covalent dan di situlah mereka akan terbentuk. So pada akhir pembelajaran saya harap kita boleh terangkan jelas contoh pembentukan ikatan hidrogen dalam air dan amonia. Kemudian kita akan terang kesan ikatan hidrogen ke atas sifat fizik. So di sini kita akan fokus kepada takat lebron dan takat didih dan keterlarutan. Sini salah. Ini adalah pembentukan ikatan hidrogen. So ada 5 step. First step, kita akan make sure the high electronegativity atoms. Yang kedua, kita akan lukis sekurang-kurangnya 2 molekul. Di mana kita akan label dalam satu molekul itu dia ada ikatan covalent dan antara molekul itu ada ikatan hidrogen dengan pelabelan ikatan covalent dash ikatan hidrogen dash terputus-putus. Kemudian kita label. Yang third, kita akan mula penerangan. Penerangan kita mula dengan penerangan bilangan atom yang terlibat. Kemudian kita akan penerangan pembentukan ikatan covalent secara ringkas. Yang kelima, kita akan terangkan pembentukan ikatan hidrogen di mana keyword dia daya tarikan. Di sini kita tak akan jumpa perkataan terikat sebab ikatan hidrogen ini sebenarnya dia bukan satu ikatan secara seriusnya. Dia lebih kepada daya tarikan sebab sebenarnya wujud satu keadaan polar covalent yang menyebabkan mereka tertarik antara satu sama lain. So saya akan terangkan. So siapa yang akan membentuk ikatan hidrogen? Syarat pertama, molekul itu mesti bond polarity. Contohnya yang di tengah ini, polar covalent. Maksud dia atom yang terlibat mestilah mempunyai salah satunya elektronegatifan yang tinggi. Contohnya sini, fluorin. Fluorin adalah atom yang mempunyai bilangan elektron yang banyak. Jadi di sana, dia akan mewujudkan satu kekuatan di mana kebanyakan elektron akan tertarik menghala ke sana. Cuba tengok hidrogen, dia hanya ada satu elektron saja. So, tengok kawasan dia kecil saja kalau banding dengan fluorin. So di sanalah akan wujud satu kawasan berpolar. Fluorin kepekatan elektron yang tinggi, hidrogen kurang sebab dia telah tertarik kepada kawasan fluorin. Kalau cuba tengok fluorin molekul dia tak ada keadaan macam ini. Dia covalent biasa, tak ada polar sebab ketumpatan elektron atau bilangan elektron pada kedua-dua atom fluorin adalah sama. So dia tak ada polar. So jika dalam keadaan macam ini, maka dia tak akan mewujud ikatan hidrogen di antara molekul. So sini lebih jelas. Apabila satu atom itu mempunyai banyak elektron, so dia akan jadi high electronegativity atoms di mana dia akan tertarik elektron menghala kepada dia sebab dia adalah kutub negatif. So yang kawasan yang tertarik kepada fluorin itu akan jadi kawasan kutub positif. So are you ready? First kita akan terangkan pembentukan ikatan hidrogen antara molekul air. So air H2O ada tak? O, N, OF ada O.
So, first sentences, atom oksigen mempunyai keelektronegatifan yang tinggi. So, kita lukislah O. Okay, so O menghala kepada H. Okay, kemudian kita lengkapkan kedua-dua molekul. Okay, O terikat kepada 2H dan H di bawah terikat kepada O dan O akan terikat kepada another H. Okay, after that, okay, oksigen ada berapa elektron? 8. Susun 26. Okay, so dalam struktur ini 6 elektron valence, ada 2 sudah terikat kepada hidrogen. So dia masih ada lagi 4. Okay, so di sana ada banyak elektron, jadi di sana akan wujud satu kawasan berkutub. Jadi dia akan tarik kawasan yang kurang elektron dan mewujudkan kutub positif, okay, pada atom hidrogen. So apabila kita ada dua kutub yang berbeza, di sana akan wujudlah, okay, ikatan hidrogen yang kuat. Okay, so kita label ikatan kovalent dan ikatan hidrogen. Okay, kita nak mula terangkan. Okay, terangkan bilangan atom yang terlibat. Tengok sini. Molekul air terdiri daripada 2 atom hidrogen dan 1 atom oksigen. Kemudian kita akan terang pembentukan ikatan kovalent. Atom hidrogen dan oksigen terikat, keyword, dengan berkongsi elektron antara satu sama lain. Ikatan ini ialah ikatan kovalent. Kemudian kita akan terang pembentukan ikatan hidrogen, keyword dia daya tarikan. Pastikan tak ada terikat, keyword di sini. So daya tarikan terhasil antara atom hidrogen dalam satu molekul dengan atom oksigen dari another molecule. They will form ikatan hidrogen. Okay. So ini yang BI, same. So first point, okay, we have to state clearly which one is high electronegativity atom, oxygen. And then we will draw. Okay, started from oxygen or hydrogen is up to you, but make sure they are face to face because after that they will form hydrogen bond. So I start from oxygen. Okay, so oxygen to hydrogen. So I will complete 2 molecule first, oxygen, okay, bonded to 2 hydrogen, and then hydrogen below, link bonded to oxygen atom and oxygen atom bonded to another hydrogen atom covalently. Okay, so now oxygen atom we have 8 electrons. So 8 after arrange, we have 6 valence electron. So 2 of it is bonded to hydrogen. So we still have 4. So there are a space with highly density of electrons. So polar negative here. So it will attract electron from another side to form the positive polar. So here it will attract hydrogen, and so in between we have 2 polar, positive and negative, so they will form hydrogen bond in between them. So now after drawing the chart, after drawing the diagram, we explain. Okay, so the first one we have to explain the atom involved. So water molecule consists of 2 hydrogen atom and 1 oxygen atom. Okay, easy. So now we will explain the formation of covalent bond easily. So hydrogen and oxygen are bond by sharing electron to form covalent bond. So make sure the keyword is bond. Well, when we explain hydrogen bond, okay, that's actually not the real bond but more to attraction force. So attraction force between hydrogen atom in one molecule to oxygen atom in another molecule form hydrogen bond. Okay, sekarang saya masuk kepada amonia pula. Okay, saya akan terang dengan step by step. Okay, sebab saya rasa perlu. Okay, cuba di sini. Okay, saya nak terangkan. Kadang kalau kita boleh nampak bentuk ikatan kovalent yang berlainan. Ini yang simple. Ada juga kadang-kadang kita nampak macam ini. Mana satu, mana salah? Sebenarnya dua-dua betul. Cuma ini dia lebih jelas sehingga dia boleh menunjukkan kedudukan hidrogen itu daripada nitrogen dengan jelas. Ini. Okay, nampak tak? Okay, yang N adalah warna biru. Okay, hidrogen warna putih. So, kalau saya lukis segitiga hitam, sebenarnya menunjukkan hidrogen itu di hadapan nitrogen atom.
Sebaliknya kalau terputus-putus di belakang atom nitrogen. Kalau yang macam biasa, satu baris dengan nitrogen atom. So tak kisahlah you nak lukis guna cara ini atau cara ini, tapi saya lebih menggalakkan kita guna yang simple dululah. Guna ini dulu sebelum kita masuk kepada bahagian yang lebih mendalam. So are you ready? Ammonia. NH3. Ada tak? NO atau F? Ada N. So first, atom N mempunyai keelektronegatifan yang tinggi. So lukis dulu N ataupun H. Kalau H sudah ada, saya lukis N lah. N di hadapan dia. So kita lengkapkan dua molekul yang berasingan. Nitrogen, dia terikat secara kovalent dengan hidrogen atom. Dan nitrogen ada berapa elektron? Ada 7. So setelah disusun 25, dia ada 5 valence elektron. Di mana daripada 5, 3 sudah terikat dengan hidrogen atom. So dia masih tinggal 2. So di sanalah akan mewujudkan satu kawasan berkutub. Polar negatif. Dan ini adalah ikatan kovalent. So yang kutub negatif ini, dia akan menarik elektron daripada kawasan-kawasan yang kurang elektron. So dia akan targetnya hidrogen, sebab hidrogen hanya ada satu elektron saja. So kita lengkapkan dulu hidrogen daripada amonia yang satu lagi. So hidrogen terikat kepada nitrogen dan nitrogen itu terikat kepada dua lagi hidrogen atom. So hidrogen itu dia kutub positif sebab dia ada satu elektron saja, dan hidrogen itu terikat pula dengan another nitrogen yang berkutub negatif. So pastinya dia sangat kutub positif. So in between positive and negative, we have strong hydrogen bond. Dah siap? Kita akan terangkan. The first one, kita akan terangkan bilangan atom yang terlibat. Dalam satu molekul amonia ada satu nitrogen dan 3 atom hidrogen. Kemudian kita akan terang pembentukan ikatan kovalent secara ringkas terikat dengan perkongsian elektron. Kemudian kita akan terangkan pembentukan ikatan hidrogen di mana mereka adalah disebabkan daya tarikan yang terhasil daripada atom H dalam satu molekul dengan atom N daripada satu lagi molekul yang lain membentuk ikatan hidrogen. So dua contoh sudah siap. Sekarang kita tengok peranan ikatan hidrogen dalam kehidupan harian. Yang pertama, ini. Perasan tak semasa rambut kita basah, rambut kita macam melekat antara satu sama lain. Kenapa? Sebenarnya ada ikatan hidrogen. Dalam normal, antara rambut-rambut kita, molekul protein kita, di antara mereka adalah ikatan hidrogen. Ada yang ikatan terputus-putus ini. Ada satu ikatan hidrogen di antara molekul protein. Tetapi kalau rambut kita basah, molekul air itu akan mencelah masuk. So dia mencelah masuk. Bila dia mencelah masuk, daripada satu ikatan hidrogen sekarang jadi 2. Sebab air itu dia akan membentuk ikatan hidrogen dengan molekul protein di sini. Dan di sebelah satu lagi, dia akan membentuk another ikatan hidrogen dengan satu lagi molekul protein. So bila keadaan macam ini, rambut kita akan jadi melekat. Sesama sendiri. So here, why our hair will stick together when it is wet. So normally, when our hair is dry, there are hydrogen bond in between protein molecule. But when our hair is wet, the water molecule will come in between the hydrogen bond. So in fact, it's actually only one hydrogen bond. Here it's come 2 hydrogen bond because one water will bond hydrogen bond from one protein molecule. On the other side, it will form another hydrogen bond with another
protein molecule. So that's why when our hair is wet, they will stick together. Okay, another daily life situation. Okay, why? Kenapa kita akan membasahkan jari kita untuk mendapatkan something? Contohnya nak membelet buku. Macam sekarang COVID-19 ya, jangan buat macam ini. Tapi sebenarnya ada juga, okay? Contohnya you nak kira duit wang ke, wang kertas ke, kenapa you nak basahkan you punya jari? Okay, ini sebab dia. Okay, sebenarnya pada kertas, okay, kertas ada oksigen. Oksigen adalah atom yang elektronegatifan tinggi. So oksigen itu terikat kepada hidrogen. So di sana hidrogen itu macam mana? Dia adalah satu kawasan yang berpolar positif. So dia senang tertarik kepada atom yang elektronegatifan tinggi yang lain. So di sini air ada oksigen. So bila ada airnya, dia akan membentuk ikatan hidrogen dengan hidrogen daripada selulosa kertas. That's why dia akan terikat dan senang kita nak mengelak kertas. Okay, so here is a finger. Why we will lick our finger before turning the page of the book? Because in the cellulose in paper there are actually have hydrogen atom with positive polarity. So if it easily to attracted to highly electronegativity atom, for example from water. So when water is calm, they will form hydrogen bond in between, so we can open our next page easily. Okay, so sekarang kita tengok kesan ikatan hidrogen ke atas sifat fizik bahan. So ada dua, kita fokus kepada takat didih dan takat lebur. Sebenarnya yang kita selalu cakap yang mempengaruh takat didih dan takat lebur adalah ikatan antara molekul atau sebatian. So cuba tengok air. Okay, ini adalah air. Dalam air itu sendiri ada ikatan kovalen. Ikatan kovalen tak menjejas takat didih dan takat lebur sehingga banyak. Yang lebih penting adalah ikatan antara molekul air. Iaitu in between mesti ada van der Waals yang lemah. Tapi kalau air, dia tambah lagi satu. Sebab air sendiri adalah polar covalent. So dia ada ikatan hidrogen. So ada dua ikatan yang perlu kita atasi, barulah kita boleh lebur atau didih. Okay, so di sini kita mendapati kalau kita bandingkan takat didih dan takat lebur untuk non-polar covalent dengan polar covalent, kita dapati polar covalent lebih tinggi. Okay, sebab polar covalent ada dua ikatan yang perlu diatasi, manakala untuk non-polar covalent hanya satu saja, iaitu van der Waals forces yang lemah. Okay, jadi di sini kita mesti tahu ada dua jenis ikatan yang kita perlu atasi. Van der Waals dengan ikatan hidrogen. Okay, VS. So van der Waals adalah yang lemah, ikatan hidrogen yang kuat. So kesimpulannya, apabila satu molekul ada ikatan hidrogen, dia mempunyai takat didih yang takat lebur yang lebih tinggi. Ini disebabkan dia ada dua jenis ikatan, dia perlu lebih banyak tenaga haba untuk mengatasinya. Di mana van der Waals yang lemah dan ikatan hidrogen yang kuat. Okay, last kita tengok keterlalutan. Okay, keterlalutan sebenarnya ada dalam beberapa bentuk. Yang biasanya kita tahu dia akan satu benda jika dia larut dalam air, sebenarnya apa yang berlaku adalah dia sudah struktur itu sudah dipecahkan oleh air. Okay, contohnya aqueous, contohnya NaOH. Bila saya larutkan dalam air, saya pecahkan struktur ini kepada Na+ aqueous, Na+ aqueous dan OH aqueous. Okay, jika dia boleh dipecahkan oleh air, maka dia boleh larut. Okay, dalam keadaan kedua, macam etanol, dia tak dipecahkan, tapi dia boleh larut. Sebab apa?
dia membentuk ikatan hidrogen. Okay, cuba tengok ethanol. Dia ada O, N atau F? Dia ada O. So, O di sini, dia akan membentuk polar negatif. So, dia senang tarik kawasan yang polar positif. So, in between two molekul ethanol sudah boleh bentuk hydrogen bond. Tapi bila saya larut ke dalam air, dia boleh bentuk lebih banyak. Sebab water banyak positif polar yang boleh terikat dengan oksigen. Jadi dia boleh larut dalam air. So same to this one. Ethanol can soluble in water because it will form hydrogen bond in between ethanol molecule and water. So kerja rumah untuk minggu ini senang saja. Muka surat buku kerja 76. Sebenarnya jawapan sudah ada di sini. Dan tambah sedikit, soalan uji kendiri 5.4 buku teks muka surat 119. Kalau tak ada, saya sudah snap gambar. Nyatakan maksud ikatan hidrogen. Ikatan hidrogen adalah tarikan, daya tarikan antara atom hidrogen dengan atom-atom yang tinggi ke elektronegatifannya. Hidrogen fluorida wujud sebagai cecair pada suhu bilik. Terangkan fenomena ini berdasarkan pembentukan ikatan hidrogen. So, jika dia masih dalam keadaan cecair, maksudnya dia sudah lebur tetapi belum didih. So, apakah ikatan yang ada selain daripada ikatan hidrogen? So pembentukan ikatan hidrogen dalam HF ini macam mana pula? Yang ketiga, ini soalan yang sangat interesting. Boleh tak ikatan hidrogen terbentuk antara molekul hidrogen klorida? Cuba tengok di sini. Ada tak O, N atau F dalam molekul ini? Tak ada. Tapi klorin, we know that dia ada 7 valence elektron. Banyak tu. Tapi kenapa dia tidak ada dalam senarai O, N dan F? Sebenarnya dalam soalan ini jawapan dia memang tak boleh. Saya bagi satu tip sebab dia besar. Nombor 4. Jelaskan mengapa kertas yang basah akan melekat sesama sendiri. Cuba buat, nanti kita bincang. So itu sahaja. Bye.